Ахурадӕ ма сфӕлдистадӕ кӕрӕдзей хӕццӕ ӕнцӕ ӕнгом баст. Сувӕллӕнттӕ ӕнӕуарзгӕй, ахургӕнӕгӕн ӕ кустадӕ дӕр нӕ кӕнуй. Танделати Березти Роза берӕ дӕргъи косуй сфӕлдистадон къорд Талати разамонӕгӕй. Ахурдзаути хӕццӕ ивӕруй равдисчитӕ ӕма син уарзун кӕнуй сфӕлдистадӕ никки фулдӕр. Ачи изӕр Роза ӕнӕ программи иуазӕг. Роза, де зӕртӕ хуарз. Ӕгас нӕмӕ цо, ачи бонӕй уо бӕрӕгбон ӕма дин арфӕ кӕнун. Бузныг. Дӕуӕн дӕр ес фадат раарфӕ кӕнун ахургӕнгутӕн. Стыр бузныг уын. Цӕгӕйдӕр ацы изӕр абон уыди стыр бӕрӕгбон ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе, Ирыстоны ӕмӕ ӕппӕт ӕз арфӕ ракӕндзынӕн, цы куыстуӕтты кусын ныртӕккӕ, уый Хетӕгкаты Къостайы номыл 13-ӕм скъолайы. Арфӕ кӕнын ӕнӕхъӕн скъолайы коллективӕн, нӕ сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Иринӕ. Сфӕлдыстадон эстетикон центр, уый у уӕлӕмхасадон ахуырады хайад, разамонӕг Хосонты Майя. Стыр арфӕ кӕнын ме мкусджытӕн, уыдонӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уӕлӕмхасадон ахуыр ӕмӕ скъола хъуамӕ хъомыладон куыст кӕной иумӕ. Ӕмӕ уӕд стыр ахадындзинад и, уӕд стыр тыхи иумӕйаг куыстӕн. Розачы бон дӕ бон куд райевгъудӕй, ӕвӕджи ахурдзаутӕ дин дидингути хӕццӕ дӕмӕ цудӕнцӕ, нӕ? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 13-ӕм скъолайы схӕссын фӕллойадон уроктӕ. Ис мӕм кълас, ӕхсӕзӕм кълас, ӕмӕ мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ, уӕлдай ӕхсызгондӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ сӕхи къухӕй куы скӕнынц нывтӕ, арфӕйы гӕххӕттытӕ. Ӕхсызгон мын уыд, уый ӕмӕ мын балхӕдтой чиныг, ӕмӕ алчидӕр уыцы чиныгыл сывӕллӕттӕй йӕхи къухфыст ныффыста арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ уыдон ахӕм арфӕйы ныхӕстӕ тынгдӕр хъарынц адӕймагмӕ. Хъарынц, стӕй сӕ тынг фембырд кӕнын уыдонмӕ. Ӕмбырд дӕр ма сӕ фӕкӕнынц. Уӕлдай 35 азы кусын ӕмӕ мӕм сӕхи къухтӕй цы нывтӕ скодтой, уыдон иууылдӕр ӕвӕрд сты. Сӕхимӕ цы нӕ? Сӕхи къухтӕй кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ӕвӕджы дӕу фӕрчы дӕр ӕй ечи гъуддаг, уомӕн ӕма сувӕллӕнтти ахур кӕнис сӕхе къохӕй берӕ алчитӕ кӕнунбӕл. Айда ма тӕхеумӕй райдайӕн, куд ӕрцудӕй гъуди сфӕлдистадон ӕмбурдталатӕ байгом кӕнун, ду куд разамонӕг уотӕ? Сфӕлдыстадон иугонд талатӕ ӕппӕт сӕрсуанг ӕз ахуырадон куыстмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы бафтыдтӕн. Ома, мӕнӕ мӕ сабибонтӕй ахуыргӕнӕг суӕвдзынӕн, зӕгъгӕ, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Институт культурӕйы сахуыр кодтон Краснодары ӕмӕ куыддӕр ӕнӕнхъӕлӕджы бахаудтӕн Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы скъоламӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ахуырадӕн исты хорзӕй радтон ӕмӕ кӕд ахуырады мӕ бон исты сси, уӕд уал ӕппӕт разӕй уыцы коллективӕн раарфӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ стӕй Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы фӕсивӕды номӕй, фӕсивӕдӕн. Адӕймаг йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм скӕны, ӕмӕ мӕ йӕ уыдон куыд райстой, мӕхӕдӕг дӕр скъолайы ахуыр кодтон, Ӕмӕ уым кусын куы райдыдтон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы аргъау бонтӕ ма кӕм сты, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц мӕрдты дӕр уыдон мемӕ ахӕм рӕсугъд, тынг рӕсугъд диссаджы куыст фӕкодтам, хорз коллектив, сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ, мӕ мӕхӕдӕг дӕр уым схъомыл дӕн, мӕ мад, мӕ фыдион базӕронд сты, ӕмӕ ног Бӕтӕхъойы адӕмӕй, сӕ фӕсивӕдӕй тынг райгонд дӕн. Ахуыргӕнӕг ӕнӕнхъӕлтистӕ, фал ачи бон ахуыргӕнӕг кестӕ обыл фӕсмон кӕнис? Наа. Нӕ кӕнис? Наа. Ерма, зӕгъгӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ бацӕуын хъуыди ахуырмӕ ирон хайадмӕ. Уый фӕстӕ куы райдыдтон скъолайы кусын, уӕд истфакмӕ дыккаг диплом райсон, зӕгъгӕ, истфакмӕ ӕмӕ дзы уыди диссаджы конкурс. Уӕд та истфак уыди тынг кадджын, уымӕн ӕмӕ партийы чи куыста, разамонӕгӕй чи куыста, уыдон уыцы дипломтӕ сӕм хорз кастысты. Мӕнӕн та Бӕтӕхъойыхъӕуы мӕ ахуыргӕнӕг Рухсдзӕнӕты бадӕт Карсанаты Шамил, уый мын истори тынг бауарзын кодта ӕмӕ мын куы ныфтыдтӕн Бӕтӕхъойыхъӕуы скъоламӕ, уӕд мын историйы сахӕттӕ радтой. Мӕ цӕмӕй мӕ куысты мидӕг ныфсджындӕр мӕ фылдӕр зонон, уый тыххӕй истфакмӕ цыдтӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахуырады ӕппӕт тынгдӕр ахадгӕдӕр чи уыди ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ удварнӕй дӕр ахуыргӕнӕг чи уыди, уый уыди. Уым истфакы декан Кукайты Саламджери сыстынӕм, уымӕн ӕмӕ уый уыди хӕстон лӕг, диссаджы ахуыргӕнӕг. Мӕхиомӕ бацыдтӕн, мӕ куыд у, афтӕ йын ӕй радзырдтон, зӕгъын, мӕ фӕнды афтӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын, фӕлӕ цӕмӕй мӕ куысты биноныг дӕр уа. Мӕ зын рӕстӕг дипломмӕ афтӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр цӕмӕй лекцитӕм цӕуон уӕгъдибарӕй, хёсы мӕхимӕ цыдӕр зондзинӕдтӕ мӕм фаг нӕ кӕсы, мӕ афтӕ фӕнды. Мӕ ход бацыд мӕ загъта, хӕцы адӕймагӕн диплом уый нӕ, фӕлӕ уын цыдӕриддӕр зачет, коридор дын куы рдӕтта зачет, уӕддӕр ын афтӕ алцӕмӕй дӕр ӕххуыс кӕнут. Уымӕн мӕ куыстӕй иу, бинон, иу бон дӕр никуы рацыдтӕн, уымӕн мӕ афтӕ хъуыды кодтон. Абон зӕ сывӕллӕттӕн урочытӕ куы нӕ скӕнон, ног азмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц скъолайы куыстон организаторӕй. Мызанер уыцы сывӕллӕттӕн бӕрӕгбон куы нӕ уӕд афтӕ зӕгъдзӕн, уымӕн йӕ сабийы бонтӕ ивгъуыйынц. Ма афтӕ зӕгъдзӕн, Роза Борисовнӕ не вдӕлди ахуыр кодта, зӕгъгӕ. Сывӕллӕтты сагъӕс кодтай, ну? Мама афтӕ дыууӕрдӕм кодтон, мӕм ныххуыс кодтой. Афтӕ, фӕлӕ ирон хайадмӕ мӕ бацӕуын хъуыди. Уымӕй Историй уроктӕ лӕвӕрдтай? О. Ӕма цӕмӕн ниууагътай ечи гъуддаг? Тынг цӕуыл ууӕндын хъуамӕ уый дзурон? Ныр абон ууыл нӕ дзурдзыстӕм. Ӕфсӕнвӕндаджы техникумы дӕр бакуыстон. Чеджемты Мырзабег уым дӕр сӕргълӕууӕг, ӕфсӕнвӕндагӕн дӕр техникумы коллективӕн дӕр зӕрдиаг арфӕ кӕнын. Абон сӕм нӕ ныфтыдтӕн, фӕлӕ 10 азы дзы бакуыстон ӕмӕ цыма мын мӕхи бинонтӕ сты, уым дӕр тынг ӕнгом бинонтӕ. Йом Ирыстоны историйы ахӕм сахӕттӕ хастон, фӕлӕ истори цӕмӕн уагътон, ис дзы ахӕм фарстатӕ, кӕцытыл мӕхӕдӕг дӕр не ууӕндын цӕуылдӕрты, дызӕрдыг кӕнын ӕмӕ уӕд. Ома нур чӕхцӕуӕн куст кӕни сувӕллӕнтти хӕццӕ идӕмӕ хуӕздӕр кӕсуй. Мадта радзорай, талати кудӕй зонун, уотӕ амонис къохдӕсниадӕ дӕр, ирон национ инструменттӕбӕл цӕгъдун дӕр ахур кӕнис, къохӕй дӕр чидӕр берӕ дессӕгтӕ кӕнтӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ ма уымӕ театралон къорд дӕр ес, уоми дӕр сӕ ахур кӕнис. Уойбӕрцӕ уал гъуддаги еумӕ ӕрӕмбурд кодтай ӕма куд ӕнтӕсуй? Талатӕ, талатӕ, зӕгъгӕ, нӕ фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, бӕлас талайы тасы. Ӕмӕ ныртӕккӕ дуг ахӕм у, дугивӕн рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ хермӕ кары адӕм нӕ, мах фӕлтӕр мах федтам, хӕстӕй чи рцыди, ахӕм адӕм, хӕхбӕстӕй чи рцыди, нӕ, уыцы цардуагимӕ ӕз мӕхӕдӕг зонгӕ дӕн. Арахъхъ уадзынӕй, бӕгӕны уадзынӕй, къуымбил пирынӕй, уыдон иууылдӕр нӕхи къухтӕй кодтам. Ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн мах хъуамӕ хиуи бацамонӕм. Уымӕн ӕмӕ, чи зоны, цардуаджы ӕз афтӕ фӕзӕн, ууыл дзурӕг ничуал имӕ фӕтӕген цырӕгътӕ ссудзӕм. Фӕлӕ хъуамӕ сывӕллонӕй йӕ удӕй банкъара, бауарза. Ӕмӕ программӕ афтӕ конд у, талаты программӕ. Кӕцыдӕр хайад ӕппӕты разӕй уал дзы адӕмон сфӕлдыстад, Нарты кадджытӕ. Уӕвгӕ дӕр ӕрмдӕсныдзинадимӕ баст у мӕ куыст, фӕлӕ ӕрмдӕсныдзинад, зӕгъӕм, папье-маше мах кӕнӕм ӕндадзыны куыст уый гӕххӕттӕй нӕ, ӕмӕ иу хъуамӕ уый ӕндадзӕм, зӕгъӕм, гогон, зӕгъӕм, дурынтӕ ӕмӕ уыцы гогонӕн уӕд хъуамӕ ирон хӕдзардзаумӕттӕ уый цӕмӕн у, донгарз у, цы у, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕппӕты алцы та у ӕвзагимӕ баст. Ӕмӕ Ирон ӕвзаг ын сӕйрагӕй. О, ӕнӕмӕнг. Мӕ сывӕллон ӕвзаг базондзӕн ӕмӕ мӕхи методикӕй. Цӕхуӕн? Ахӕм методикӕ ӕмӕ иудадзыг дӕр мӕн афтӕ фӕлхаттӕй-фӕлхаттӕй. Иу дзырд кӕй зӕгъай, иу хатт сын кӕй зӕгъай, уый рох кӕны. Мӕ йомӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ скодтон, ныффыссын сын хъӕлдзӕг ныхӕстӕ, нӕ? Ӕмӕ иудадзыг репетици кӕнӕм иннӕты раз. Мӕн йӕ рабон кӕд нын бантыса, уӕд афтӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ сывӕллӕттӕ кӕй фӕдзурынц, афтӕ фембӕлдтыты нӕхи хсӕн, уыдонӕй иу цалдӕр бацӕттӕ кодтам, фӕлӕ уын ӕй уайтагъд зӕгъдзынӕн, чи сӕ цӕттӕ кодта, уыдон не сты, уымӕн ӕмӕ чи кӕмӕн... Нӕ сын рауад ӕрбацыд. О, нӕ сын рауад. Мӕ уӕд иннӕтӕн загътон, сма кӕй бон суыдзӕн, уый. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ нӕ кӕсынц репетицигӕнгӕ, стӕй йӕ фысгӕ дӕр афтӕ ныккӕнын, цӕмӕй иу уыцы-иу ныхас цӕуа ӕмӕ йӕ хуыздӕр бахъуыды кӕной. Ма репетицитӕн, уӕ равдисджытӕн устур скъуыддзӕгтӕ есис ӕви дӕхуӕдӕг финсис, дӕхуӕдӕг? Мӕхӕдӕг фыссын фылдӕр, зӕгъӕм, Вӕййы алыхуызон уавӕртӕ. Йе рнӕм уазджытӕ куы вӕййы, ныртӕккӕ мах нӕхи цӕттӕ кӕнӕм тынг зӕрдиагӕй, бантысӕд дзӕбӕхӕй Мамсыраты Тасолтанимӕ фембӕлдмӕ. Цӕмӕн мӕм Тасолтан афтӕ рӕсугъд аив дзуры, ӕмӕ йын йӕ нарт кадджытӕ куыд кӕсы, уыдон сывӕллӕттӕ байхъусын кӕнын, фӕлӕ йын мӕ фӕнды йӕхимӕ куы базонгӕ уаиккой. Уӕддӕр сывӕллон лӕгӕй-лӕгмӕ куы базонгӕ уа, куы йӕм байхъуса, уӕд уый фӕстӕ йӕ алы ныхасӕн хуыздӕр хъусдзӕн. Мӕ мӕ тынг фӕнды уыцы кадджын адӕймагимӕ куы базонгӕ кӕнин мӕ сывӕллӕтты. Уый мӕ уымӕн ныфс хъӕуы ахӕм адӕймагы размӕ рахизынмӕ, сценӕйыл хъазын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бацархайдзыстӕм ӕмӕ йын сӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм Роза ды къорд ӕрӕмбырд кодта берӕ аллихузи гъуддӕгтӕ. Фал си уӕддӕр сувӕллӕнттӕмӕ цӕмӕдесагдӕр фулдӕр се ргом кучердӕмӕ здахунцӕ? Сывӕллӕттӕ се ргом алыхуызон сты. Кӕцыдӕр дзы ирон адӕмон хъӕр мӕ сын дӕр афтӕ бакодтон, ӕз мӕхӕдӕг никӕмӕнуал ницы амонын. Ног сывӕллӕттӕ нӕм куы рбацӕуы, уӕд дзы кӕцыдӕр адӕмон хъӕзтытӕм дӕсныдӕр у, кӕцыдӕр дзы къуымбилы куыстмӕ рӕвдз у, кӕцыдӕр мӕнӕ хер бӕгӕныйы куыст хер тауыл дзурдзыстӕм, раст хъӕбӕрхор баудаинӕй йӕ сыгъдон скӕныны онг алцыдӕр сын мӕ ис мӕнӕн ахӕм уавӕр. Мӕнӕн хорз уавӕр ис 13-ӕм скъолайы. Уымӕн мӕм музей дӕр ис. Уым ис рагон хӕдзары дзаумӕттӕ, археологон. Охота Кескантони дӕр музей не варета? Нӕхӕдӕг кӕй скӕнӕм, уыдон дӕр сӕ фылдӕр музей, фӕлӕ нын ис ӕрмадз, стыр ӕрмадз. Ӕмӕ уыдон йом равдыстыты архайӕм. Йе зӕгъӕм, фестивальты йеддӕм куы ацӕуӕм, уӕд фестивальты махӕн нӕ архайд ахӕм у, ӕрмдӕсныдзинады равдыстыты хъуамӕ архайӕм. Уӕд уырдыгӕй схӕссӕм кад, гӕххӕттытӕ, уырдыгӕй схӕссӕм бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уый тӕккӕ асӕрды уыдыстӕм Прельбрусийы, фестиваль Шемякинская весна, Ростовы берега дружбы. Уырдӕм та хуыдтон ахӕм чызджыты ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл чи архайы. Мӕ уым 18 азӕй уӕлӕмӕ у. Фӕлӕ нырма сыл бӕрц нӕ цӕуы, фӕлӕ уадз ме фӕндӕгтӕ зоной. Ма сӕм цхун цӕстӕй ракастӕнцӕ иннӕ адӕни хӕттитӕ? Тынг, тынг рӕсугъд цӕстӕй, уымӕн мӕхи чызг Берозты Алинӕ уый дӕр акодтон. Уый мӕнмӕ Талаты йӕ гыццыл ӕрмӕ Алинӕ Талаты архайды уыди. Йе рдӕр мын тынг ӕххуыс кӕны. Мӕ Алинӕйы разгӕмтты ахаста, разгӕмттӕ скодтам, тынг рӕсугъд, тынг аив. Мӕ сын далафӕндырӕй ацагътам Алинӕимӕ концертты, стӕй Алинӕ библиотекӕ нӕ фӕхуыдтой, Марко Вовчокы номыл библиотекӕ дзы ахӕм зындгонд библиотекӕ мӕхиом Алинӕ рӕсугъд бацархайдта. Ӕвӕджы ма Алинӕн дӕр ирон ӕвзаг ду бауарзын кодтай? Алини зонын, берӕ уарзын. Бузныг, бузныг. Саламтӕ ратдзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг. Цавӕр фӕдыл сӕмбӕлӕд? Роза, ирон ӕгъдӕуттӕ цӕмӕй сувӕллӕнттӕ хуыздӕр базононцӕ, нур мӕнкъӕй сувӕллӕнттӕ арӕх мӕмӕ гӕсгӕ ирон джийнадӕ, ирон ӕгъдӕуттӕн хӕслӕдӕргӕ дӕр нӕма фӕккӕнунцӕ. Ӕма ӕригон фӕлтӕрӕн чи хузи фӕллӕдӕрун кӕнис? Мӕн атӕ кӕнун гъӕуй, мӕн атӕ кӕнун гъӕуй, раздӕр мӕн атӕ кодтонцӕ. Ӕппӕт разӕй уал ӕз афтӕ радзурын сывӕллӕттӕм. Ис уырыссаг классикӕйы барышня-крестьянка, зонут ӕй? Фӕсарӕйнӕгтӕм ис Пигмалион. Ома, уым мӕгуыр адӕм ӕмӕ бонджын адӕмы хсӕн сӕ хи куыд дардтой, уый алыхуызон уыди. Ирон адӕммӕ дӕр уыди уӕздӕттӕ, фӕрсаг, кӕвдӕсӕрдтӕ ӕмӕ сӕхи куыд дардтой, уый ӕрмӕстдӕр рахатӕн уыди уӕлӕдарӕсӕй. Афтӕ у ӕви нӕу? У. Ӕрхӕссын сын дӕнцӕг ахӕм чиныг «Пробуждение». Уыцы чиныг мӕнӕн ме стъол иудадзыг дӕр ӕмӕ Дзангӕн Агуындӕ куы балӕвар кодта рӕсугъд уӕлӕдарӕс, мӕ йӕ цухъхъатӕ куы скодта, уӕд ӕй кънйӕзтӕ нӕ рахатыдтой, ай мӕгуыр хӕдзар лӕппу, уый. Ирон адӕмӕн, кавказӕгтӕн сӕ ӕппӕты сӕрысуанг махмӕ ӕппыннӕй хистӕрмӕ нӕ уый дӕр нӕ дзурӕм. Надзорӕн. Уымӕн ӕмӕ хистӕрӕн кад кӕнӕм не гъдауӕй. Хистӕры раз кӕстӕр куыд ӕрлӕудзӕн, куыд ӕрбахиздзӕн, йӕ уӕлӕдарӕсмӕ куыд ӕркӕсдзӕн, йе уыдӕттӕй нӕм у. Стӕй бирӕ таурӕгътӕй, бирӕ таурӕгътӕй абон уыдонӕн рӕстӕг нӕй, мӕ уыцы таурӕгътӕй уыл ахуыр кӕнӕм. Мӕ иугай, сабыргай, сабыргай, къахдзӕфгай, къахдзӕфгай сӕ кӕд бахъарид. Ну, куыннӕ ма искуыдӕр нӕ. Роза, раздӕр куд загътай, ачи еунӕгӕй не рбацудтӕ, дӕ хӕццӕ ӕрбахудтай хъӕбӕр дзӕбӕх рӕсугъд сувӕллӕнттӕ, кӕцитӕ нин бавдесӕнцӕ скъуддзаг. Радзорай, фиццагидӕр чи гъӕуама бавдесонцӕ? Ӕма корӕгтӕн нӕ кизгуттӕй ба сӕхе ӕрцӕттӕ кӕнонцӕ? Роза, фиццаг сценкӕ цӕхуӕн уодзӕнӕй? Абон ахуыргӕнӕг бӕрӕгбон кӕй уой тыххӕй ахӕм сценкӕтӕ райстам, ӕмӕ ма уыимӕ уыцы сценкӕты сывӕллӕттӕн равдисын раздӕр-иу уӕлӕдарӕс уыйбӕрц нӕ уыди адӕмӕн, иу дзаумайы уыди, зӕгъгӕ, ахӕм ахӕм фӕтк дӕр уыди. Иу ӕфсин, дам, чындз фарста чындзӕхсӕвмӕ цомӕ, дам, ацу, кӕд дӕ сыхӕгтӕ ауадздзысты, уӕд куыд цы хуызы ӕмӕ йӕ уӕлӕдарӕс курын куы бахъуыди. Уым афтӕ уыди. Ӕз нӕ рыййӕфтон, ӕмӕ мӕ мах рӕстӕджы алцыдӕр парахат уыди, фӕлӕ мӕ хистӕртӕ, мӕ мады карӕнтӕ чи уыди, уыдон рыййӕфтой, дзабыр дӕр-иу ракуырдтой сыхагӕй, уӕлӕдарӕс дӕр-иу ракуырдтой, къаба дӕр. Мӕ ахӕм ныв цӕмӕй сывӕллӕттӕн бамбарын кӕнон, уый тыххӕй куыддӕр фольклорон ӕрмӕг райсын ӕмӕ ма йыл уӕд мӕхӕдӕг бафтауын, ме ахӕмӕй тӕккӕ нӕ чызджытӕ равдисдзысты. Бакӕсӕм мадта. Цымыдисаг. Хорзӕхӕй рацӕуӕд чызджытӕ. Уымӕй хъазой? Райдайет. Мӕнӕ чызг, Фатимӕ, къуырисӕры мӕ дыццӕджы скъолайы цӕуыннӕ уыдтӕ? Хуыцаубоны мын мӕ мад мӕ къаба ныхсадта ӕмӕ мын не схъуси. Хорз, къуырисӕры дӕ уӕлӕ цы скодтаис, уый дын нӕ уыд. Дыццӕджы та дын цы фсон уыди? Дыццӕджы ӕрбацӕйцыдтӕн скъоламӕ. Хъусын дӕм. Кӕм уыдтӕ дыццӕджы? Дыццӕджы стӕй та мӕ хӕдзармӕ ӕрыздӕхтӕн. Мӕнӕ диссаг, тыхдымгӕ дӕ аскъӕфта, фӕстӕмӕ ӕви дыл бындз йӕ фат ныццавта? Нӕ, дымгӕ нӕ кодта, стӕй дзы бындз дӕр нӕ уыди. Цы сфӕразай? Дыццӕджы рацӕйцыдтӕн скъоламӕ. Бамбӕрстам дӕ. Ды рацыдтӕ дыццӕджы скъоламӕ. Дӕ бакӕнӕг дӕ рауадзӕны ныффонт уӕ. Дӕ бакӕнӕг дӕ рауадзӕджы нывонд фӕуӕд. Кӕм уыдтӕ дыццӕджы? Куыд дын ӕй зӕгъон? Куыд у, афтӕ мын ӕй зӕгъ. Дыццӕджы скъоламӕ рацӕйцыдтӕн, нӕ? Ӕмӕ уӕ кӕрты гӕрзтӕ ауадзӕн телыл дӕ къаба хуылыдзӕй ауыгъд уыд. Ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ фенхъӕлдтон, ды абон скъолайы нӕ уыдз нӕ уыдтӕ нӕ Ӕмӕ ӕз дӕр фенхъӕлдтон, ды куыстмӕ нӕ рацӕудзынӕ. Еуӕхӕн фӕцӕй нӕ? Нӕ фиццаг бал фӕцӕй. Ӕз дӕр уын иу худӕг радзурон, зӕгъ. Ӕз дӕр уын иу худӕг радзурон. Абон нын скъолайы ахуыргӕнӕг Астемыры фӕрсы, Додой чи ныффыста? Ӕмӕ дын Астемыр кӕуын райдыдта. Ӕз дӕм нӕ уыдтӕн. Уым худӕгӕй цы ис, алцыдӕр Астемыры аххос цӕмӕн фӕкӕнынц? Хъӕбӕр хуарз. Роза, нӕ уацхӕсгутӕ дӕр бацӕттӕ кодтонцӕ ӕрмӕг бон ӕрфарст бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ ма гъедӕ бакӕсӕн ӕрмӕг модта раздӕхджынӕн нӕ дзубандимӕ. Хорз. Уӕ бон хорз, Ирыстоны адӕм! Ацы мӕй у бӕрӕггонд дыууӕ рӕсугъд бӕрӕгбонӕй. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕды сомбоныл чи кусы ӕмӕ чи архайы, раст фӕндагыл сӕ чи вӕры, уыдоны бӕрӕгбон. Уыйадыл мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын зӕрдӕбынӕй алкӕцы ахуыргӕнӕгӕн дӕр, чи кусы, чи нал кусы, хуымӕтӕджы та ӕмӕ сӕйрагдӕр та вазыгджындӕрӕй нымайын уыцы ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ нал кусынц. Уӕ бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ и. Макуы уӕ зӕрдӕмӕ бахъуызӕт ахӕм хъуыды, ӕмӕ уӕ исчи ферох кодта, ничи уӕ ферох кодта, рохгонд не стут. Уыйадыл мӕ фӕнды ӕрымысын мӕхи рагон ахуыргӕнӕг дӕр. Ӕз ахуыр кодтон Алагиры фыццаг скъолайы, фыццӕгӕм скъолайы, ӕмӕ нын дзы уыдис диссаджы ахуыргӕнӕг Роза Георгиевна. Ӕмӕ мӕ фӕнды уый номӕй алкӕмӕн дӕр. зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнӕм бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕнӕниз ут, ӕнӕфыдбылыз, ӕнӕмаст. Фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнджытӕн, фыццаджыдӕр ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы скъолайы Уататы Верӕйӕн, стӕй Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ирон кафедрӕйы декан Дзусты Белайӕн. Стыр бузныг ын, ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон нӕу, тынг зын у. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, ныллӕг уын кувын, стыр бузныг уын зӕгъын. Михайловский скъолайы фӕахуыр кодтон 11 аз. Мӕ уыдис тынг дзӕбӕх скъола. Фӕнды мӕ зӕгъын Фатимӕ Яковлевна, Ирина Владимировнайӕн, Жанна Федоровна, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ахуыргӕнӕг у куыд дыккаг мад, ӕмӕ мын бирӕ фесты мӕ сӕрӕнбонты. Ну, бирӕ сӕ уарзын. Мӕ бон иу зӕгъын, мӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр мои поздравления. Ӕз арфӕ кӕнын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, мӕ скъолайы ахуыргӕнӕгӕн Ӕсчугъараты Майӕйӕн. Уый мӕ бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодта, афтид ахуыр нӕ, фӕлӕ царды, царды цытӕ бахъӕуы, уыдӕттыл дӕр мӕ сахуыр кодта. Ӕмӕ йӕ цард ныр куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъдӕй куыд ӕрвита, ӕмӕ йын Хуыцау ӕнӕниздзинад куыд радта, афтӕ. Махъазар телевизормӕ кӕсгутӕ зӕрди таблоинӕй лӕуун кӕнун ачизӕр студий уазгутӕнцӕ сфӕлдистадон ӕмбурд Талати архайгутӕ. Мӕнкъӕй раздӕр бакастан ӕскъуддзагмӕ, еу ӕскъуддзаг дӕр ма бацӕттӕ кодта, етӕ ма та вообще цӕттӕйӕн кӕсунмӕ. Ӕртӕккӕ ацы скъуыддзаджы дӕр, цӕмӕй рагон адӕмы цардыуаг сӕ цӕстытыл уайа, ис дзы ахӕм дзырдтӕ пайда кӕмӕй нал кӕнынц мӕ сывӕллӕттӕн ӕмбисӕндтӕ дӕр мын ӕрдӕбон чызджытӕ дӕ бакӕнӕг дӕ рауадзӕджы фӕхъхъау фӕуазӕг ӕмӕ сын ӕй цас фӕамонна, дӕ бакӕнӕг дӕ рауадзӕджы нывонд фӕуа, ахӕм ӕмбисӕндтӕй хъыгагӕн нал пайда кӕнӕм ӕрвыл царды. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ фӕлхат кӕной, зоной. Ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ ма иу сценкӕ. Цӕттӕйӕн О, хорз. Табуафси. Нӕ фыдӕлтӕ мӕнгӕн загътой, бинонтӕн сӕ фарн ӕддӕмӕ сывӕллон ӕмӕ куыдз хӕссынц. Мӕнӕ цы худинаг кӕны разы мӕ хӕдзары. Цӕуылнӕ ахуыр кӕныс? Мӕ цӕсгомы цъӕрттӕ басыгъдысты, ацы боныгмӕ куы ныккастӕн, уӕд. Кӕмӕ хыл кӕныс? Ома. Ома, ацы уый дын ома. Ахӕсс дӕ боныг ӕмӕ скъаппы фӕстӕ бамбӕхс. Мыстытӕ дӕр нӕ бавналдзысты дӕ боныгмӕ. Дӕ дватӕй сӕ гуыбынтӕ куы фӕрисой, уымӕй фӕтӕрдзысты. Ома. Ахӕм ӕмӕ дын фӕуыдзӕн, цы дын нӕ фаг кӕны. Бынтондӕр фесӕфтысты ныры фӕсивӕд. Мӕ рӕстӕджы афтӕ уыди. Чи дӕ цы домы? Ахуыр кӕн. Хъӕдмӕ дын галуӕрдонӕй сугласынмӕ фӕцӕуыс? Искуы дӕ хос кӕрдынмӕ арвыстон? Кӕимӕ дзурын? Ӕви мын ды уроктӕ ахуыр кӕныс? Цы хъуаг дӕ? Уалӕй фырхъалӕй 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 фӕсивӕд. Ныр афтӕ бирӕ дзуры хистӕртӕй нӕ Азӕмӕт. Федтай уӕ газеты уаццӕгтыл куы фыстаиккат, кӕнӕ фыруазал уӕ чернилтӕ куы слалдаиккой. Уыцы ӕвирхъау уавӕрты кӕд кӕм бахауди. Мӕ фыдыфыд мын дзырдта, раздӕр ахӕм зын цард кодтой. Стӕй ма бауадзут хъомыладон куыст кӕнын. Ма мӕм дзырдбарынтӕ кӕ. Ма внал! Нӕ дын сӕ хӕссын. Уартӕ сӕрдыгон уат ӕфснайдтон ӕмӕ дзы скъаппы фӕстӕ ссардтон де скъолайы тетрӕдтӕ ӕмӕ дӕ боныг. Уый дӕхи боныг у. Сайты был рауадӕй, нӕ? Йӕхи боныг ссардта, фыдмӕ йӕ фыртмӕ хыл кодта. Ахӕм ныв ын равдыстой. Хъӕбӕр курдиадӕумӕ ес бӕрӕгбол идарддӕр дӕр уӕхебӕл косетӕ ӕма цӕмӕй уӕ курдиадӕ никки хуӕздӕрӕй хуӕздӕр кӕна. Мадта ма Роза гьедӕ еума ӕрмӕгмӕ бакӕсӕн, ами ба ахургӕнгутӕ раргом кодтонцӕ сӕ сагъӕстӕ, цӕмӕ рартастонцӕ сӕ кусти бунӕттӕ ӕма гьедӕ бакӕсӕн, уой фӕсте ба раздӕхчинан дзубандимӕ. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад цӕмӕ равзӕрстай, зӕгъгӕ мӕ куы бафӕрсой, уӕд мӕ бон фидарӕй зӕгъын у, фыццаджыдӕр мӕхи ахуыргӕнӕгмӕ гӕсгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы сывӕллӕттӕ куыд кусынц, куыд худынц. Сывӕллӕттӕм уарзондзинад. Сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнун. Сывӕллӕтты раст фӕндагыл саразын. Сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ мӕнӕн дӕр уый у стыр ахъаз мӕ царды. Уарзондзинад сывӕллӕттӕм. Роза, мадта ма дӕумӕ дӕр ӕвӕджи уӕхӕн фарста радтон. Ахургӕнӕг ку не ссайсӕ, уӕд дӕхецхон професси инис? Ӕви нецӕхон? Айдагъдӕр ахургӕнӕг сувӕллӕнтти хӕццӕ скъолай? Раст зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзаг мах ахуыр кодтам французаг ӕвзаг. Мӕ ёрдӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ уыди, сӕ зӕрдӕмӕ цыд, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ӕвзаг, фӕлӕ университетмӕ нӕ куымдтон. Уырдӕм, дам, бацу, райсдзысты дӕ. Ома, зӕгъын, цы мӕ рауайдзӕн, ахуыргӕнӕгӕй кусдзынӕн. Мӕ уӕд рухсаг уӕд Гуыбиаты Елизаветӕ Константиновнӕ мын афтӕ зӕгъы, хорзӕй бахъуыды кӕуӕдӕ, абон райсом цыфӕнды ахуырад райсай, уӕддӕр, дам, дӕ фӕндаг ахуырадмӕ цӕуы. Мӕнӕн ма мӕ зӕрды мӕ гыццыл ерынмӕ ӕз уарзтон мӕхи къухӕй цыдӕр архайын. Ӕвӕццӕгӕн, аразӕг мӕ хорз рауадаид. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз разы дӕн, царды цыдӕр фӕзилӕнтӕ вӕййы, цыдӕр адӕймаг зын уавӕрты бахауы, фӕлӕ та мӕнӕ адонимӕ адӕймаг куы фембӕлы. Уӕдӕ зынты ферох уый. О, стӕй дӕттынц тых, стӕй адӕймагӕй уыны, дӕ куыст дзӕгъӕлы нӕу. Мӕнӕ мӕрдӕбон нӕ фарста историйы сахаттӕй цӕмӕ иуварс рацыдтӕ, уымӕн ӕмӕ цӕуыл ууӕндын хъуамӕ зой кӕнон. Роза, мӕ зӕрдӕ дӕр дин зӕгъуй, цӕмӕй чи над равзурста, е чи надбӕл ма берӕ ӕнзти рӕсугъдӕй куд фӕццӕуай ӕнӕкъулумпиджийнадӕй. Ахургӕнӕг ӕцӕгӕйдӕр ӕнахургӕнӕгӕй ӕвӕджи цӕрӕн нӕййес. Мах ӕгасдӕр сумах фӕрчи чи базудтан, е ӕй ахургӕнӕги фӕрчи. Арфӕ дин кӕнун, ачи изӕр бӕрӕгбони ке нӕма ӕрбацудтӕ, ке иссердтай рӕстӕг, ес махмӕ дӕр еумӕн къелавар дӕуӕн ӕма нӕ уацхӕссӕгӕй корӕгтӕн. Мӕ разӕй фестут, мӕнӕ ӕрмдӕсныдзинад махӕн ис ахӕм. Бузныг. Балӕвар код. Мах дӕр мӕнӕ нӕхи къухтӕй ахӕм рӕсугъд нывтӕ кӕнӕм, уый та нӕ лӕвар дӕуӕн. Ая хонхӕй мӕсуг нӕ? Мӕсыг. Чырысугъд Хуыцауи саразӕд. Сумахӕн дӕр ӕвӕджи ескӕд ма раздӕр атайтӕ телеуинунади? Адтайтӕ? Ага, мадта фиццаг хатт нӕ айтӕ. Е ма берӕ хӕттити очер бахонун, ӕма уин уӕ хуарзийнӕдтӕ бот чи кӕнун, ханамонд Хуцау раттӕд. Арфӕ уин кӕнун. Бузныг. Ханам кастеунӕн бай сӕ зӕрдитӕ баллон кӕнун. Ачи зӕрнӕ студийи уазгутӕ адтӕнцӕ Березти Роза ӕма йӕ ахурдзаутӕ.